الله وبركاته. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Shadaqallahul azim. Amma ba'du. Halaman 10. Aturan masuk ke kakus. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa adaman naf'a bi'ulumihi wa ulumikum fid darainin amin. Amma ba'du. Aturan masuk ke kakus dalam kurung wisi. Pertama, sunnat mendahulukan masuk dengan kaki kiri dan keluar dengan kaki kanan. Itu sunnat bila masuk ke WC, batis kiri berdahulu, batis kanan kaina keluarnya. Sama masuk pasar. Cuma ulun betas pasar kada tahu. Bila masuk pasar sunat batis kiri berdahulu. Nah cuma betas pasar tuh ulun kada tahu. Dipadakan hingga terminal Menditamiyang ini terminal Parak Masigit. Kemudian di sini di dalam kitab Taqriratus Syadidah fi Masailil Mufidah disunatkan tambahannya bila masuk ke WC disunatkan lubsun lain. Besandal bahasa kita. Sunat bersandal. Sandal khusus ke WC sunat. Kemudian sunat juga sitrur ra'si, betutup kepala. Sunat hukumnya. Bakupiah kah. Tapi kupiah nang buruk nang berang kopiah nak kereta pakai lagi atau betutup anduk kah mun hendak nah kayak itu atau topi kah tetap aja juga betutup sekalipun kan ada sedikit khilaf masalah topi kalau ulama bahari ada di dalam apa ngarannya karangan apa anak Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari parukunan besar insya Allah karena bila suatu ketika karena kita panjang umur insya Allah kita membaca parukunan besar itu ada salah satu yang bisa menggugurkan iman kerasnya orang bahari haram hukumnya memakai capiyo itu bahasa orang bahari, bahasa kita wah ini topi. Lalu dibuka dalam kamus, ternyata topinya nang dingarani capio, ada kita nih kututup kepala banyak loh, ada kopi ya, ada topi koboi, ada lagi topi napa ngarannya topi purun, ada topi nang kayak ini. Kan kadang-kala kita membahasakan itu satu kalimat aja. Kan kayak itu. Pokoknya asal topi haram pendapat orang bahari nah. Nah, lalu ternyata dibuka dalam kamus capiyu itu topi Jepang. Nah, betutup sini. Kenapa maka ulama bahari itu lah maka
nang keras nih menghukum makan itu berdosa makanya tak karena tasabuh menyerupai. Jika kita bahari kira-kira kayak inilah. Kira-kira Jepang ulun maanuakan betampur melawan Jepang teman ada buhan kita makai puro topi Jepang buat timbak buhannya juga. Mati buhannya sangat buhannya Jepang. Itu tasabuh menyerupai. Itu kan dahulu kayak itu. Nah, wah ini topi nang kayak apa kaputungannya kata tahu lagi sebabnya kita sudah zaman merdeka kan kayak itu. Nah, kemudian sampai-sampai di situ ada hukum keras pian. Desi. Tapi mungkinlah artinya ini satu pendapat kan kayak itu. Itu satu pendapat. Pedesi itu karena menyerupai. Keras itu. Jadi kita kalau kita mengambil kepada napangarannya hukum nang penting kita betutup kepala kayak itu. Penting betutup kepala. Sunat hukumnya. Mun sawat. Katia handakan nabung disawat bacari tutup lagi meluncat wara lagi ke dalam wisi. Kemudian yang kedua waktu hendak masuk sunat membaca Bismillahi Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Artinya Bismillah dengan nama Allah. Hai Tuhanku, bahwasanya aku berlindung dengan Engkau dari syaitan laki-laki dan syaitan perempuan. Minal khubusi wal khaba'is. Itu syaitan laki-laki dan syaitan perempuan. Nah ini bila hendak membaca doa ini jangan salah jur masuk. Berdiri hula, berdiam dulu muhara lawang. Cuma kira-kira mun bahiraan kada baca lagi doa ini kira-kira. Napang tabihiraan salawar. Kemudian yang ketiga setelah keluar sunat mengata. Ini bacaan keluar berarti sudah keluar pada wisinya. Ghufranakal hamdulillahilladzi azhaba annil adza wa afani. Artinya menuntut aku akan kemaafan bacanya. Menuntut aku akan kemaafan Engkau. Semua puji bagi Allah Tuhan yang menghilangkan penyakit daripadaku dan mensehatkan akan aku. Itu artinya doa itu. Kemudian yang keempat, jangan berkata-kata dan bermain-main selama di dalam kakus. Jangan bepandir. Selama dalam wisi jangan bepandir. Berenai aja. Nah, bila ada orang manyaru gendah lawangnya. Kada bengeling-ngerti. Oi, jurang. Gendah lawang. Kada ada jual lawang samian kira-kira. Kayak apa nander mun lawang samian. Bisa seng kita lawang wisi rajin. Bisa papan, bisa ulin. Kan berbunyi. Nah, bila berbunyi berarti tahu orang pada kita dalam wisi gitu. Kedua disahut. Oh orangnya, jurang. Assalamualaikum. Aku bahira. Dia nyahut. Sama pada bepandir juga. Kemudian yang kelima, hendaklah memakai alas kaki dan menutup kepala. Nah, yang tadi. Kemudian Allah yatakallama. Jangan bepandir. Nah, nang maksudnya bepandir ni pabila? Itu pulang. Nang jangan bepandir ni kabila? Hala khurujil kharij. Waktu behintalunya ngentok. Waktu mengeluarkan tuh jangan bepandir. Bidzikrin au ghairihi. Pandir nang apakah?
Jangan bepandir. Kemudian wa amma fi ghairi halatil khuruj fala yukrahul kalam illa bi dzikrin aw nahwihi. Amun apa bahasa kita aja lah. Behirenya talah tapi belum bebesuh lagi. Lalu penting benar bepandir nah. Kada makruh. Nang makruh tuh rahatan ngaluarkan yang itu. Nah, itu nama makruh. Kemudian yang keenam, jangan membawa ayat-ayat Quran atau nama-nama Allah. Au kulli mu'azzamin ka ismi nabiyyin wa misluhu al-kutubul alamiyatu wa asmaul ulama fa insaha wa adkhalaha wa amkanahu ay yakhruja kharaja wa amma idza lam yastati' damma ala dzalika syai'in bi yadihi aw satarahu bi syai'in ka idkhalihi fil jabid fil jaybi. Nah, kemudian jangan membawa ayat Quran atau jangan membawa nama Allah atau nama Nabi atau nama ulama. Jangan dibawa ke dalam isi. Jangan. Kalau di sini kan tulisannya jangan membawa ayat-ayat Quran atau nama Allah kan kayak itu. Nah ada tambahannya, jangan bawa ngaran Nabi, jangan bawa ngaran ulama. Tapi mun sama ngaran kada apa-apa. Sama ngaran. Anu pian kenalan wan kawan. Kesalaman, siapa ngaran? Ibrahim. Ngaran Nabi lo Kak. Anu minta nomor HP kawan. Oh, tulis. Di atasnya tulisannya Ibrahim. 08 berapa? Buat dalam kantong, bawa ke dalam isi. Boleh kah? Kada apa-apa. Ngintulain Ibrahimnya, Ibrahim kawan kita. Lain Ibrahim Nabi kita. Nah, tapi bila Ibrahim Nabi tak bawa, kayak apa caranya? Atau nama siapakah? Nama para ulama, apalagi ayat Quran. Tak bawa ke dalam wisi. Karena kenapa? Kada ingat. Wa adkhalaha kaluarkan. Mun kawa. Wa amma idza lam yastati' damma ala dzalika syai'i biyadihi. Bila kada kawa pingkuti. Jangan bapaculan. Cuma apa mingkuti ini lah ulun kada membayangkan yang ini. Sebelah sini bebesuh. Ini mingkuti. Ini pisit pingkutannya. Mungkin ayat Quran, mungkin nama Nabi, mungkin napa ngarannya nama orang-orang nang saleh, para ulama, nah dipingkuti. Nah kemudian kalau kada kawa jua maka adalah tutup dengan sesuatu. Nah mun baku piah tadi kawa diendak di sini. Nih mun kupiah ngene, kawa diselapit. Masuk ke dalam untuk sementara. Nah, itu saking menghormatinya kata. Kemudian Allah yanzura ila sama au ila farjihi au ila ma yakhruju minhu walakin yanzuru amamahu. Nah, sunat hukumnya jangan manigadah ke atas langit. Jangan maitihi lawan kemaluan. Kemudian atau kepada nang keluar. Jangan dilihati. Tapi kemana? Mata ini. Ke muka. Nah. Maka kadang-kadang bila caplong digugur maitihi. Mode mau ucapkan selamat jalan kayak itu modelnya. Pokoknya keluar, barangnya keluar. Itu lawan maitihi nang kawan nang saikong itu. Jangan juga diitihi. Maramnya. Kemudian al-i'timadu ala rijlihil yusra. Batuminnya lawan betis kiri
wa takunul yumna mansubatan. Kayak minggu tadi. Ulun contohkan sunat. Allah ya besuka, jangan berudah. Jangan berudah. Dan minggu tadi adalah kisahnya. Jangan berudah. Kemudian Allah ya ba'asa biyadihi. Jangan main-main tangan. Berenai aja. Kemudian astabri'a. Memarah semalam. Sunat diparah. Sudah kita membahas daripada nang diparah. Dan lain-lain. Yaitu tadi lah. Habis dah masalah daripada nang paling baik adab kita di dalam WC. Itu kalau dalam WC. Amun inya di luar bang. Di luar. Di luar tuh mungkin di baru. Nang kada berbisi. Kayak panang ini. Maka adalah Allah ya ba'uda anis sutrati. Adalah sunat hukumnya ayastatira wujuban. Besutrah. Bedinding. Paling kadalah dindingnya. Napanya kah? Bedinding. Nya kan mun diberuh lu kok. Nang. Kayak tanah lapang lu kok jadinya. Nah. Kayak panengnya cari dinding. Ayastatira wujuban. Nah wajib berdinding. Iza istaqbalal qiblata. Bila kita berhira atau bakami terhadap ke kiblat. Wajib didinding. Fa illam yastaqbilha fasutratu sunnatun. Amun ihnya kita kada terhadap ke kiblat. Maka berdinding itu hukumnya adalah sunat. Berdinding adalah hukumnya sunat. Dindingnya kayak apa pulang? Allah ya bu'uda anis sutrati salah sata azru'in. Jangan dinding lawan saurang melebihi 3 hasta. Seapa 3 hasta itu? Mitran wanis putak riban. Yaitu adalah samitir setengah. Kemudian tingginya jangan kurang sulusimitrin takriban. Sulusai dira'in. 2/3 hasta atau daripada sulusimitrin takriban. Samitir bagi 3. Kada juga terlalu tinggi lah. Nah, paling kada maksudnya lo kok bila kita bakamih nih lo kok atau behira nih berduduk. Jadi amun anu kita nih kira yang ini lo kok sepertiganya 1/3 meter nah. Samiter nah, gitu. Hingga sini barang dindingnya nah. Tapi dindingnya pulang jangan melebihi 3 hasta. Kamu kak, dindingnya situ. Sini bakame. Gesan apa dindingin tak? Napa nang dilindungi? Jangankan orang berdiri, orang duduk gin melihat. Nah, jadi dinding itu jangan terlalu jauh. Dindingnya, sitirnya itu. Kemudian inilah termasuk juga di menunaikan hajat di luar atau dalam WC. Ayyabu'uda mungkawa jauhi pada pandangaran orang. Bihaitsu la yusma'u lahu sautun wa la yushammu minhu raihatun. Supaya bunyinya jangan kedengaran, baunya kada keciuman. Mun kawa WC itu jauhi pada orang. Mun kawa behira itu jauhi pada orang. Bakamih jauhi pada orang. Bunyinya kedengaran orang. Mun bunyinya baik. Mun gusinya nimbak ngintu. Orang ada dudukan situ. Awak sini behira prepek. Nah aja buahnya tuh. Gusi nimbak tuh. Kedengaran.
Apalagi mun baunya keciuman. Itu makanya wisi itu mung kawa jangan terlalu parah wan urang. Jika kawa tuh dijauhi. Nah nang nyaman tuh lah munnya banyak kurang pas apa nih ngarannya benyukran tuh jelenakan. Karena tapi berbunyi tak. Biar ada bunyi benyukran gitu. Makno menghilangkan bunyi nyaring. Nah. Apalagi mun bibinian. Oh binian. Bibinian. Jaga kawa bakami jangan terlalu parak on urang. Bibini ini bakami rajin tanyaring pada lelaki. Mun dia kayak orang bunyinya nggak iwak bisa. Jadi mun nyata jauh lalu orang kan dengar. Kemudian Allah yabula fi ma'in rakidin. Usahakan jangan babak kami di banyu nang berdiam. Kayak itu. Biar genal nih misalnya kayak majelis kita nih kayak musala nih genalnya tabukan. Jangan juga bak kami situ. Itu. Jangan juga bak kami situ. Kemudian apalagi walaupun banyunya dalam tapi bila diguyang sini ujungnya beguyang. Kira-kira mun kayak langgar nih genalnya mun diguyang kira-kira diumbeki bagaimana kata nah. Umbeki kira-kira kada sampai lo kok ujung sana leh. Kada sampai. Nah, kada sampai. Tapi kira-kira mun nang 3 meter ha luasnya umbeki sini baik ujung situ tuh umbaknya di gelombang. Cuma kadang-kadang kita tuh ya bisa culasan kawan dah tahu jo baik awak bakami nyebok kumur kamaramnya situ. Pan. Nah kalau merenang ada lagi nang napanya ngarannya waterboom kah. Nah bila waterboom buahnya rajin ada bisi kaidah sika bayar je buahnya baik kami sakakali macam-macam. Kemudian Allah yabula fi ma'in qalilin jarin. Amun banyunya kayak parit walaupun jalan walaupun kira-kira ulun memperkirakan nimun musim surut kayak bekas masjid kita situ semalam. Kan biar surut ada banyu mengalir. Nah, usahakan jangan bakami di hulu. Kasihan buahnya nang cabuk takinom campuran banyak kami seorang. Kemudian Allah yabula fi tariqin maslukin. Jangan bakami di jalan orang. Jalan kemana ngarannya? Jalan orang ke kabun para. Handakan bakami. Cur bakami di jalan. Atau pinggirnya. Pas layaunya ke pinggir jalan. Pas orang berjejak rabah, ya sumpahan orang kadang beri baik. Wih orang cium bu awak bu hancing sakanya. Ingin tuh nang kira bungol tuh bisa kada betakar lagi nyebat bungol. Siapa? Bakami di jalan. Allah yabula fi mahib birreh. Jangan bakami menghadap arah angin. Karena apa sebabnya? Mun angin bus tujuh kemari. Awak bakami tujuh ke situ. Awak keburancingannya. Ngintu nama kami kada bakal. Allah yabula fi suqbin. Jangan bakami di tanah karas. Nang kada resap banyu. Nah itu. Nang kada resap banyu. Kemudian Allah yabula fi muhaddisin nas sawaun akana zillan saipan au syamsan sitaan. Jangan bakami di kanaungan orang. Apalagi mun behira. Anu rajin amun wadah kami wadah piannya ada kabaru. Rajin bila ada orang baru lah kadang-kadang ada kayu genal kak. Gesan orang mandak sapida rajin.
Nah situ orang mak andeki sapida motor naung kan sapida. Kami hinya tidak behira situ. Sarikan orang. Nah, jangan tuh gesan kanaungan. Ada juga di gardu. Gesan orang jaga rajin. Ada musim nang bagardu ulah kan orang gardu karena ada napak itu supaya bajagaan. Kayaknya bak kami di gardu apalagi mun behira habis gardu bau hancing. Jangan. Allah yabula tahta syajaratin musammaratin. Nah, jangan bakamih atau bahira di pohon nang babuah. Ulun ingat lagi diam di Ampah paling rancak pas musim hujan, musim kasturi. Bisa kapian tatamo bejetuan kasturi. Nah musim kasturi rata-rata napakah bila musim kasturi ada tunang behira di higa benir kasturi tak. Jangan. Lu kada boleh tak. Ujar orang bila pohon tabuah buah dihirai jaka asam bapira. Itu ujar orang. Kemudian ini nang kisah di tanah lapang lah. Allah yastaqbilas syamsa walal kamara. Jangan bahira atau bakamih itu menghadap bulan atau menghadap matahari. Jangan. Jangan menghadap bulan atau menghadap matahari. Allah yastaqbila al-qiblata wala yastadbiraha wujuban. Jangan menghadap kiblat dan jangan membelakangi kiblat. Jadi kita lah bila bahira tu jangan menghadap kiblat, jangan membelakangi kiblat. Kada boleh hukumnya. Bila inya kada dinding. Bila dalam wisi pang nang bawisi nang bedinding. Bila nang bedinding lah sunat jangan menghadap kiblat. Pas mulah wisi taka kiblat ka ito. Jika kiblat tuju ka situ pas tahadap ka situ. Bila betakai pas tahadap ka kiblat. Awak behiring sedikit. Tuju akan ka situ. Jangan mampas ka itu. Behiring sedikit. Supaya jangan menghadap kiblat. Dan di dalam kitab lain nang menghadap kiblat tu nang mana? Nang makruh mun dalam wisi. Nang menghadap kiblat kemaluannya. Kalau sembahyang menghadap kiblat dada. Kalau dalam wisi ini nang menghadap kiblat kada dada kemaluan. Itu. Mun ampun kitanya mana aja. Bahiringakan tuju ka situ. Itu warai. Nya tuju ka situ kiblat. Hiringakan ka situ. Bis dah. Kemudian hadas. Terbagi dua. Satu hadas kecil. Dua hadas besar. Hadas kecil, orang yang tiada berwudu dinamakan orang yang berhadas kecil. Jadi apabila sudah berwudu tiada lagi dinamakan berhadas kecil. Untuk lebih lengkapnya kayak ini. Orang nang kada baudu atau orang nang batal udu maka ngarannya orang itu berhadas kecil. Itu nang nyaman kalimatnya. Orang nang baudu kada baudu atau udunya batal. Nyadar jenang pina mahwa.
Aku wudu tadi dia cuma betul. Sama. Pada berhadas kecil. Diharamkan bagi orang yang berhadas kecil. Diharamkan bagi orang yang berhadas kecil. 1. Sembahyang. Bila lah kada baudu atau udunya batal, maka wajib sembahyang itu ampih. Jangan ditarusakan. Kada boleh ditarusakan. Tapi bila ragu-ragu rakaat, ragu-ragu sujudnya sekali kah 2 kali kah, tuh kada boleh beempih. Nang wajib beempih itu apabila inya berhadas salah satunya. Misalnya bayapak rukuk Allahu Akbar, put jata kantut atau pus jata kantut, jangan ditarusakan, langsung ampih. Kada boleh hendak ditarusakan. Nah, nang jadi permasalahan kita jadi makmum. Kita jadi makmum ini amun paling belakang nyaman keluar. Ini nang kana panangahan. Anggap sembahyang 3 sap. Pas kita kana sap nang kedua sembahyang. Bayar rukuk pus takantut. Ditarusakan kada boleh. Baudu kada kawa. Karena kenapa? Melalui orang di belakang sembahyang. Kayak apa caranya? Duduk. Paksa, parai. Duduk lagi. Karena bila imam salam, orang salam, nyara keluar. Karena kenapa? Kada boleh menjejak melalui daripada tempat orang sembahyang. Ada kan nang boleh? Ada. Ada nang boleh. Melalui orang sembahyangnya ada nang boleh. Di antaranya bila ditakutkan yaitu manajisi masjid. Kenapa? Kayak pak rokok pus ja keluar wan banyu-banyunya deres. Baik buka keluar daripada lilihan ka sajadah. Tapi lah ulun di dalam sembahyang berjemaah ini di daerah kita hampir jarang tatamu orang rahatan sembahyang berduduk si makmumna. Rupanya ada nang suah betelnya rupanya. Kalau imam bisa ulang tetamu. Imam rahatan sembahyang lalu bajauh keluar. Bisa ulang tetamu. Tapi mun makmum desuah. Apakah makmum kadang-kadang betelnya? Maksudnya seumur hidup itu kan kayak itu. Nah, betarus berita. Nah, pertanyaan pula. Imam betul. Cuma makmum kada dengar. Dan imam kada berjauh. Dalam hukum apabila imam berhadas nang zahir atau banajis nang zahir wajib makmum muparakah. Tapi mun bakantut si imam ni kada kadengaran, makmum kada dengar, tapi imam kada berjauh. Kayak apa sembahyang makmum? Bila berjauh itu sama artinya aku betul berjauh. Tapi imam kada berjauh. Maka sah sembahyang makmum. Asal jangan si imam bepada. Tapi bila imam bepada betul. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi ya imam.
Aku tadi rakaat ketiga pas takantut. Kayak apa kita? Nah, makmum dengar beritan paksa bahasan sembahyang. Karena imam bepadah. Tapi bila imam kada bepadah, maka kada betal sembahyang makmum. Karena kada ketahuan. Nah. Kemudian perlu diingat tadilah apabila bahadas atau banajis, baik itu hadas kecil atau hadas besar. Mun hadas besar asa kada mungkin rahatan sembahyang. Bilang talalu aja haratnya berang rahatan sembahyang keluar. Cuma mun bahadas kecil kan mungkin kalau secara akal kita, tapi wallahu alam kan gitu. Maka kita wajib beempi sembahyang. Amun rahatan kita mengerjakan sembahyang. Nah, kalau misalnya manggawi nang sembahyangnya itu masih ada tapalannya, maka sembahyang kada boleh beempi. Misal, tahiyat awal tertinggal. Mbak aturannya duduk tahiyat awal, kayaknya berdiri. Allahu Akbar, bingung. Tahiyat awal tertinggal mapa kayak ini basah jagin si kasambiang suranganan. Ini kada kisah ba imam mana? Si kasambiang suranganan di jurang taho. Baik tahiyat awal baik basah lo kamat basah. Allahu Akbar. Basah kada boleh. Karena kenapa? Masih ada tapalannya lawan sujud sahwi. Itulah nang masih sunat abad nah. Mun nang wajibang bayang isya 3 rakaat. Lo duduk tahiyat akhir. Mbak duduk tahiyat akhir. Bingung. 3, 4. 3, 4. 3, 4. Dan mati aku ini sudah tadi duduk tahiyat akhir gini. Kayak apa gini? Biasa aja kan. Lu berdiri ya lo. Kada boleh. Karena bila 3, 4, 3, 4, 3, 4 hukumnya ambil 3. Tambahi. Kayak itu. Mun beempih kada boleh. Maka banyak yang bisa beempih itu sembahyang. Baik basah. Kada mau kayak itu. Kada boleh. Atau 4, 5. 4, 5. Ini sudah 4 kah pacangan 5 kah? 4 kah pacangan 5 kah? Ambil 4. Nya bisa lo antara 4, 5, 4, 5. Nya ambil pamulaan. Kada mungkin 5, 6, 5, 6. Dede bang sembahyang nang 5 rakaat. Pasti 4, 5 atau 3, 4. Kemudian kemungkinan aku nih tadi baca Fatihah kada kah? Fatihah kada. Ambil yakin kada baca Fatihah, jangan bampi. Maka sudah 3 rakaat dah. Baca Fatihah kah rakaat kedua nih tadi kada kah? Baca Fatihah kada kah? Napa? Langsung ingat paampihannya waraha. Napa baca qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahu akbar rukuk. Minal jinnati wan nas waraha ingat. Fatihah ta baca kada kah mana kala jawanya pikiran dak. Kayak pandeng ini. Nah, baca kada mun aku tadi langsung kalau untuk bindas baca. Ini dalam ingatan. Maka bila ini surah tertinggal, Fatihah ini tertinggal, maka inya sebelum inya napanya 4 rakaat sudah inya misalnya 4 rakaat sembahyang 4 rakaat tambah serakaat. Tambah serakaat. Jangan beempi. Mana palani nang Fatihah tertinggal tadi. Tambah serakaat. Atau rukun sembahyang nang lain. Sujud. Ya kita nilah bila pikiran kita orang awam nih bila pikiran tuh nyanyau. Sujud tuh bisa langsung duduk antara 2 sujud disangka sakanya berdiri. Duduk istirahat waras sekalinya. Langsung berdiri. Maka sudah tadiri sujud kedua belum. Berarti duduk antara 2 sujud kan belum. Nampak yang duduk istirahat langsung berdiri. Sedangkan sujud kedua belum. Kayak pandang ini, jangan berduduk. Dah mati.
Duduk antara dua sujud belum? Duduk Duduk. Hanyar sujud, hanyar berdiri, jangan. Karena sudah melewati batas rukun. Ini sudah terdiri itu, berdiri lagi. Kayak pakai tambah sarakaat. Jangan nambah sujud. Nambah sarakaatan gini. Kalau pang imbah tahiyat akhir, baca tahiyat akhir, nambah lu bisa duduk. Antara dua sujud. Rabbi gfirli warhamni. Sujud pulang dalam hati napalani nang tak tinggal tadi. Nyemau bila tak tinggal satu rukun di dalam satu rakaat, maka nambahnya adalah sarakaat. Kayak itu. Kada mau nambah nang tak tinggalnya aja. Kada mau nambahnya sarakaat. Bisa kita sembahyang bang tadi lepas tak sembahyang. Terus sembahyang lah. Kita taruhkan aja karena ada babnya. Kemudian yang kedua tawaf. Tawaf itu at-tawafu bimanzilatis shalah. Tawaf itu menempati tempat sembahyang. Kada boleh kada dalam keadaan berwudu. Kada boleh batal wudu. Nah, kayaknya ada babnya di sini. Kalau kau pian berrezeki lah, mudah-mudahan jangan tetamu juga. Yang jadi pertanyaan, kan tadi lo kok tawaf itu wajib keadaan suci daripada hadas kecil, hadas besar. Tawaf itu mungkin haji, mungkin umrah. Kan kita ada tabuat keduanya. Baik itu tawafnya tawaf wajib atau tawafnya tawaf sunat. Ada tawaf rukun, tawaf wajib, tawaf sunat. Kan kita. Nah tawaf rukun, tawaf wajib, tawaf sunat. Yang jadi pertanyaan. Amun karena banyak berduit. Ini orang banyak berduit. Mudahan corona ini cepat ampih. Ini banyak berduit lah. Banyak berduit lalu bawa anak. Ulun rejak mendengar orang bawa anak naik haji. Atau bawa anak halus tulak umrah. Kakanaknya belum beli. Kira-kira amun kakanak umur 5 tahun dibawa tulak umrah bisa lebih uduk. Kira-kira kada bisa wudu. Kada pecangan bisa. Atau nang dibawa ni beli cuma ya saon lah. Timbangannya kurangnya. Bahasa kita pina paget da sedikit. Cuma ngaran abahnya berduit. Bawa tulak. Kira-kira si paget nih bisa lebih niat wudu. Biar beli. Itu kisah berwudu. Maka tadi kalimatnya tawaf bimanzilatis shalah. Sedangkan tawaf rukun haji. Dan ada termasuk wajib haji. Tawaf ifadah rukun. Tawaf wada wajib. Wajib haji. Kita membawa anak halus atau kita membawa nanggana balik tapi akalnya kurang. Artinya nya kada bisa berniat wudu. Udunya katapi waras. Kayak apa nang ini? Maka nang ini adalah wa wudu'uhu waliyuhu. Maka nang mauduakan adalah walinya. Namun kuitannya nama udui. Supaya tawafnya sah. Bila tawafnya sah berarti apa? Umrahnya sah. Diudui jangan maraminya lah. Dan ini perlu nang ini ilmu ngene. Jangan maraminya kayaknya kada bakal apa jaha nang penting bawa umrah. Kada itu supaya umrahnya dapat jakainya sunat dapat pahala umrah sunat karena ini belum balik. Nah kayak itu. Masalah mandi ada juga cuma kayak ingin aja. Kemudian menyentuh Quran. Menjapai Quran dibulih. Mengangkat Quran bila kada wudu kada boleh. Menjapai mengangkat kada boleh. Quran bila kada wudu. Di dalam sini
dalam kitab sini lah menjapai Quran, mengangkat Quran. Kemudian lagi menjapai rihal Quran, lamari Quran, tutunjuk Quran. Kada boleh. Pian bisa lo korjen jiarahan ka mana ngarannya ke Kalampayan. Bisa ada orang berjualan nok aja aku anak nok kartu tunjuk Quran ha. Berarti kan tunjuknya mungkin paring orang mau larjen nok leh bereut leh dibuat dalam Quran. Nah. Berarti kita niat kita tunjuk Quran. Model kayak apa ngarannya? Melengket. Ini kita nukar rihal. Rihal gesan apa? Khusus ini gesan mangaji. Berarti mandak Quran. Nukar lamari. Lamari ini adalah khusus gesan Quran. Itu sesuai niat lah. Nukar lamari. Aku jamaah nukar lamari gesan wadah Quran. Lamarinya ini bila kada baudu. Berdosa menjapai. Tapi menukar lamari barang wadah ampli, wadah apanya lagi? Buku. Nah, buat Quran. Niatnya semalam kada wadah Quran kok, wadah ampli, kawa dijapai. Itu sesuai niatnya. Nah, itu sesuai niatnya. Nukar rihal. Jadi sarjan, cah barang aja gesan ngaji, gesan apa kang ini kena mun aku be sini, gesan baca buku gin nyaman. Nah, berarti kan campur nah. Kada apa-apa, tapi bila khusus kada boleh. Nih rihal nih kayak pun kita tuh. Beniatnya gesan khusus gesan ngaji karena kita saking menghormatinya Quran. Kada boleh. Mangkat. Kalau mengangkat Quran, nang khusus seigian Quran. Nah, tapi kalau tafsir, dalam Quran tafsir, itu kalau dihitung kalimatnya kayak ini, bila banyak selain Qurannya daripada Qurannya, timbangannya, maka hukumnya boleh diangkat. Kalau tafsir itu kelihatannya banyak tafsirannya loh oleh pada Qurannya. Oh, tafsirannya tak panjang tulisannya pada Qurannya. Bila diperkirakan, diyakini banyak tafsirannya daripada Qurannya, boleh diangkat. Boleh. Tapi bila khusus Quran, Yasin sama juga. Ada Yasin tunggal, Yasin Waqiah Tabarak. Sautingnya ratib adat. Berarti banyak Qurannya pada ratib adat. Nah, kada boleh. Dia boleh diangkat. Kecuali boleh mengangkat kada baudu dalam keadaan mudarat. Misal, mudahan janganlah kebakaran. Mahadang orang mangkat kabila bus api datang. Tolong buatnya tolong Quran. Aku belum baudu. Bisa buatnya mangkat tangan. Atau api baudu lo habis Quran makannya. Nah, itu ngarannya mudarat karena. Namun inya mengangkat Quran, misalnya ada Quran tunggal, ada buku-buku banyak Quran di atasnya, boleh niatnya mengangkat buku, bawa boleh. Nah itu kalau kita kada baudu. Nih ada di sini, nah ada sekalinya nih, ada tabuat perhatian. Juga diharamkan menyentuh pati Quran. Yang kebetulan Quran ada di dalamnya. Bahari bapati. Wah ini lamari. Tapi ingatlah kalimatnya pun pati Quran. Berarti pati itu khusus wadah Quran. Lamari khusus wadah Quran. Kemudian demikian juga haram menyentuh dadempar. Tahu kapian dadempar? Ya rihal. Dadempar yang kebetulan Quran ada di atasnya. Nah, artinya dadempar nang khusus ada di atasnya Quran, khusus dadempar rihal khusus gesan Quran.
maka kada boleh. Kemudian hanyar hadas besar ila akhirih wallahu a'lamu bissawab. Mudah-mudahan ada hikmahnya lawan kita berataan. Inilah dahulu daripada majelis kita pada malam hari ini. Dengan doa kita bersama, mudah-mudahan dengan perkumpulan kita ini, silaturahmi kita ini, apa yang kita laksanakan ini, segala amal ibadah kita berataan diterima Allah Subhanahu wa taala, dosa-dosa kita diampuni Allah, hajat kita berataan baik hajat dunia maupun hajat akhirat dikabulkan Allah, dan mudah-mudahan bala yang diturunkan Allah dihindarkan wan kita berataan dan diangkat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin.